Jangan pernah lupa hidupin klakson kalau lewat terowongan ini. Jadi katanya ada kisah mistis tentang sebuah terowongan yang kalau kita lewat situ seringkali terjadi masalah. Kadang mobilnya macet dan bahkan yang lebih seram diganggu sama makhluk halus. Waktu bapak ini lewat terowongan sendirian, tiba-tiba ada perempuan berbaju merah terbang di depan mobilnya yang bikin dia jadi celaka. Banyak kisah tentang terowongan ini dari orang yang mengakhiri nyawanya di sana, sampai dengan katanya dulu terowongan ini merupakan kuburan. Selalu hati-hati dimanapun ya, jangan lupa subscribe.